Настав час перевіряти здоров'я. Всі необхідні умови і, головне, безкоштовну консультацію готові надати медичні клініки та реабілітаційні центри міста. Під час благодійної акції усі охочі можуть безкоштовно пройти тестування на ВІЛ, перевіритись у лора, окуліста, кардіолога, хірурга та репродуктолога. Дітей запрошують проконсультуватися у стоматолога. Крім того, маленькі одесити, які перебувають у стресовому стані та мають різні психофізичні захворювання, можуть прогулятися верхи на конях у спортивному клубі. Основная цель – это выявить заболевание, основная цель – помочь людям узнать о состоянии своего здоровья и вовремя оказать помощь людям, вовремя, чтобы люди узнали о том, что с ними происходит, и позаботились о себе. Благотворительная акция «Будь здоров, Одесса» будет состоять из двух частей. Первая часть 18 числа будет на протяжении 4 часов ездить прогулочный трамвай, который бесплатно будет катать всех желающих по живописному маршруту Тираспольская площадь Аркадия. Основное, что еще делается в этом трамвае, это сбор игрушек. Очень много учреждений детских нуждаются в игрушках. Дети – это те, наверное, чудесные создания, которые готовы играться 24 часа в сутки и они все время хотят что-то новое узнавать. 19 и 20 июня на территории нашей новой больницы по адресу улицы Малиновского, 61Г, для бесплатной консультации кардиолога и хирурга, но предварительно записавшись по номеру телефона 048-728-7000. Мы ждем маленьких одесситов у нас для оказания консультативной помощи, профессионально окажут консультативную помощь и дадут рекомендации индивидуально по методам ухода за полостью рта, по методам лечения и так далее, и так далее. Мы вас ждем в те же даты с 19 по 25 июня. Запись по телефону 048-728-2481 с предварительной записью. У дні акції можна зробити і добру справу – пожертвувати дитячі іграшки і одяг для дитячих будинків. А перевірити здоров'я можна в міському центрі профілактики боротьби зі СНІДом, у клініці «Віртус», в інституті стоматології, в центрі «Лада», клініці Святої Катерини. Прогулятися на конях можна в спортивному клубі «Айвенго». Перед консультацією потрібно записатися.